Thank you, Jesus. Let's give the Lord a hand of praise, bazalwane. Simshayele intandla uNkulunkulu. Hallelujah. Lenjabulo esinayo itholakala yona itholakala ngokusaku Jesu. Lenjabulo lena le Lenjabulo. Lenjabulo yona esinayo tholakala yona itholakala tholakala yona okuza kuJesu. Lenjabulo lena Lenjabulo. Lenjabulo lena esinayo tholakala itholakala Yona itholakala ngokuza yona okuza kuJesu. Lenjabulo, lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo Esinayo. Tholakala, Yona itholakala itholakala tholakala yona okuza kuJesu. Lenjabulo, lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo Esinayo yona itholakala okuza kuJesu. Lenjabulo, lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo Esinayo yona itholakala tholakala okuza kuJesu. Lenjabulo, lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo esinayo tholakala itholakala tholakala Jesu. Hawu, lenjabulo, lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo esinayo tholakala itholakala tholakala ngesonjalo nje bathandeka. Jesu. Hawu, lokuphila lokho okuphila esinako esinako yebo yebo kutholakala tholakala. Jesu. Hawu, lokuthula lokho lokuthula lokho esinako tholakala kutholakala tholakala akodwa bakhona bazalwane. Hawu, lenjabulo, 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 lenjabulo lena esinayo yebo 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 itholakala tholakala akodwa bazalwane hayi. Hawu, lenjabulo, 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 lenjabulo esinayo esinayo tholakala itholakala tholakala yatha leyo. Hawu, lokuthola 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 lokuthula esinakho esinatholakala kutholakala tholakala. Esinakho, esinakho, tholakala, itholakala, tholakala. Shaya kancane ngathi awufuni. Ay, hey, ahayi, ehey, ehey, akodwa madoda. Sama ayantali abasuka nala bahasaya. Lokuphela lokuphela esinakho, esinakho, tholakala, tholakala, tholakala. Bezoshaya kancane ngisho. Ahayi, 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 ahayi. Ay, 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 ay. Yebo, yebo, yebo. Tholakala ko. Yebo, khona lapho. Ahayi, ahayi, ahayi. Ay, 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 ay. Ahayi, ahayi. Yebo, yebo. Ah. Hayi, lenjabulo, lenjabulo, jabulo, lenjabulo esinayo, tholakala, itholakala. Shaya ithanda bazoshayelela uNkulunkulu. Hallelujah. Sashaya ngathi shayele emadlozi phela. Hallelujah. Asimniketheni ithuba letandla bazalwane uNkulunkulu. Praise the Lord. Ngiyacela sisale lithuba esivusele bukhona ey umnanzi uNkulunkulu bazalwane. Uyevakala la, uyakho master la. Woo, shama yazuka thalaba khathaya. Angathi bazalwane sengitawuthini ke mina ngoba awemoyeni solukhuluma leli verse la. Hallelujah. So ke angisale nje bazalwane ngenta le confirmation egameni lika Jesu. Manje ke MC wami lana unike ngesikhathi semhlangano bazalwane. Kodwa nje ke asingenene eveni laNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu. Thank you so much bazalwane eyi-support lenisinike yona lengesheya. Praise the Lord. Kukhona into lenkulu bazalwane leyentiwa nguNkulunkulu. Angathi nangithi emergency night bengithini, but lebe bakhona le babonile ukuthi bengithini. Hallelujah. Lebe sinabo le ku emergency babonile ukuthi abethi lo mfundisi nakathi emergency night, ngoba konke lokwendekele beku emergency. Hallelujah. Asishayeleni uNkulunkulu tandla again bazalwane. Thank you so much, program director, praise and worship team. Thank you so much, iband, siyabonga madoda. Nani bathandekayo, thank you egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngitawushumayela bazalwane kafishane life in the spirit. Impilo kumoya. Hallelujah. Kafishano namasa. Hey wena banene kodwa nahana na sana mayanda labakosanta. Woo, shana bakhathaila bahasuka baya. Ake sasingeneni bathandekayo evini laNkulunkulu. Kukhona le khatha phalatha khatha. Enatha khapha yasunta kebrende yabasa. Lengifuna sinyakatise nyalo. Inana shana. Ake sifunde leli verse bazalwane. Galatians chapter number 5 verse number 16. Mhlambe na verse number 22. This is God's Kingdom Praise Tabernacle bazalwane. Lesingakajwayele kuba nabo, feel at home, tiveleni esebukhoneni baNkulunkulu. Hallelujah. Ngulabazalwane ebukhona baNkulunkulu labo umqoka khona. Hallelujah. Labo uvakala bu special khona. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi bazalwane, ningicolele, ngicela kuqubanisa nje egameni lika Jesu. Let us read Galatians chapter number 5 verse number 16. Hallelujah. Galatia Fundza. 5 verse 16. Praise the Lord. Kodwa ngithi hambani ngamoya khona ningetowufeza tinkanuko tenyama. Sure. Hallelujah. Verse 22. Verse 22. Kodwa titselo tamoya nguleti: lutsandvo, nekujabula, nekuthula, nekubeketela, nebubele, nekulunga, nekwethembeka. Maybe asifundzekele lamake Mwele suwaqala ngalo kanti mina ngidawugcina ngalo. Romans 8 verse 1 and verse 13, then we begin to pray, bazalwane. Hallelujah. Roma 8 verse 1 na verse 13. Verse 1. Kulo verse 1, bazalwane, lesiswati kukhona lesikushiyako. Ndawucela ukuthi nakukhona lona esiZulu sitawufundza ngalesiswati, bese sifundza ngesiZulu, bese sifundza nange-English. Amen. Fundza ke. Romans 8 verse 1. Amen. Sekute kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu. Seligcinile nje. Amen. Khona lophethe siZulu, bazalwane? Hallelujah. Fundza. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Jesus Christ. Seligcinile nalelo. Amen. Liyashoda nalelo. Khona lophethe lelehlukile, bazalwane? Khona yini lophethe lokuhlukile kunaloko? Okay, nakude bazalwane, angifunze ke lelami. Banifunza verse 13, sitawubuyela le ku verse 5, ku verse 1. Verse 13, bazalwane. Amen. Fundza kanje. Ngobe naniphila ngekwenyama nitawufa. Kodwa nangabe nibulala imisebenzi yenyama ngamoya nitawuphila. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Amen. Asifunzeni nalami, bazalwane, lesingisi. Sitawukhona Hallelujah. ukuthi sithandaze. Lokho phela kona yesinako. Yebo ku tholakala ko Kuseku Jesu. Lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo tholakala Itholakala. Tholakala yo. Kuseku Jesu. Lokuphila. Ukuphila. Lokuphila lokhu esinakho tholakala. Utholakala. Tholakala kona. Kuseku Jesu. Lenjabulo. Lenjabulo. Lenjabulo esinayo itholakala. Kuseku Jesu. Awuphinze lo verse 1 ke ngesiswati, ngase sengifunza la. Romans verse 1, Romans 8 verse 1. Verse 1. Sekute kulahlwa kulabo labakuKristu uJesu. Sekude kulahlwa kulabo labakuKristu Jesu. Verse 13. Ngobe naniphila ngekwenyama nitawufa. Ngoba Kodwa nangabe Bamba ke. nibula Naniphila ngekwenyama nidakwenta njani, bazalwane? Nitakufa. Nitakufa. Amen. Kodwa Kodwa ngobe naniphila ngekwenyama nitawufa. Kodwa nangabe nibulala imisebenzi yenyama ngamoya nitawuphila. Anibulala imisebenzi yenyama ngamoya nitakwenta njani? Sitawuphila. Nitawuphila. Haleluya. Hallelujah. Sisuka ku-emergency night la besithi khona so that men. Are without excuse. Lelami ke lithi ke bazalwane, therefore. Ngakho ke. Now. Nyalo ke. Well, therefore. There is now. Nyalo sekune nyalo ke. There is now no condemnation. Sekude sizatfu. For those kulabo who are in Christ Jesus. Laba kuJesu. Who live labaphila and walk labahamba not after the dictate of the flesh, labangahambi ngekwenyama but after the dictate of the Spirit. Labahanjiswa ngumoya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lithi ke leli bazalwane, where we are reading, lapho sifundza khona, there is now no condemnation sekude kulahlwa to those who are in Christ Jesus, labakuJesu who live labaphila not after the flesh, labangaphili ngaphasi but kwenyama by the Spirit. Labaphila ngamoya. In other words, ngalamanye when you are amagama, talking of life in the Spirit, nasikhuluma ngempilo kumoya, life in the Spirit simply means impilo kumoya ithi walking with the Spirit. Hamba namoya. That means we are not walking after the flesh. Kusho ukuthi asihambi We are ngenyama. No longer controlled by the flesh. Asisalawulwa We are inyama. No longer ruled by the things of the flesh. Asisabanjwa But inyama. whatsoever we are doing, Kepha konke we are lesikwenzayo controlled by the Spirit. sesilawulwa ngumoya. Because there is life in the Spirit. Because kunekuphila Hallelujah. kumoya. Thank you, Jesus. There is life in the Spirit. Kunekuphila kumoya. There is life in the Spirit. Kunekuphila kumoya. Hallelujah. Amen. So there is no condemnation. Kude kulahlwa. There is no longer no more guilt. Kude kuba kulahlwa licala. Hallelujah. Amen. Only if you live by the Spirit. Amen. Hallelujah. Amen. Now labathandekayo lasifundza khona ke ngifuna ukukhuluma ngidawukhuluma ngetinto letingu letimbadlwana nje. Then we begin to pray. Hallelujah. Amen. Lele sifundza khona kuGalatians. Eh liBhayibheli livetana kulithi ke hambani ngamoya. Eh khona ningenoto ningetufeza tinkhanuko tani bazalwane. Tenyama. Tenyama, because this is what the flesh do empilweni yemuntu. Hallelujah. Hallelujah. Ngifunze ke nako bazalwane kwekuthi ngifunze nako. Ngifunze kwekuthi sono siyakhula ebumnyameni. Hallelujah. Amen. Amen. Yebo uthi lo bekusako uthi sin is like a mildew. It grows in darkness. Hallelujah. Amen. Amen. So in order to overcome, you have to bring it to the sun. Ukuze usinqobe kumele usilethe ekukhanyeni. Because once sono sefike ekukhanyeni, Amen. Noma sono waze wasihlazisa, Hallelujah. sibabede emandla ekucontrola Jesus. Because sesihlazekile. Hallelujah. But nangabe sono sakho solo siphasi kwelitafula, siba nawe emandla ekucontrola aningiva phela. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sono nangabe usifihlile siyaqhubeka sikubuse ngoba siphasi kwelitafula, but once wasithatha wasibeka tukwelitafula sibabede emandla kufana nayinona ayibazale ngalinye ilanga ngake ngaxoxa indzaba la ngathi bathi bekunalomunye make anebantwana lababili. Amen. Sami kanye sasengiyavala kuthiwa-ke abenebantwana lababili lo lomunye umntwana abemdzala kunalo lomunye babafana kuthiwa ngalinye ilanga bathi bayadlala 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 bathi bekunemakewu kuleli khaya. Amen. Nakunala makewu kuleli khaya shothi yini amakewu niyawathi mase makewu nathi ti yini ke yebo na yebo ehe. Amen. Kuthiwa ke bathi babasadlala badlala kunala makewu la khaya. Amen. Praise the Lord. Kuthiwa ke wathi ukhahlela ibhola lo kwashayeka leli kewu lafa. Hallelujah. Hallelujah. So ke kuthiwa ke nalifa leli kewu kuthiwa ke wathi lo lokudzala ehe ndamtshela make. Hallelujah. Amen. Amen. Balithatha leli kewu bawulahla besaba lokuthi ubese uthi lona nangabe ke ufuna ngamsheli makasivumelane ukuthi thina nawe kusukela namuhla awuyidlweni inyama la khaya kwaphakelwa inyama liqatha lakho litakimi. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Uzoyaphekwa inyama ngoba kuleli khaya bekuvamisa kuphekwa kakhulu inyama. Hallelujah. Nayiphekwa ke inyama entsambama ubutelo make hawu emagama sayashoda labaleni kwentekele bathi asiladi. Hallelujah. Amen. Amen. Wahamba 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 wahamba. Vamba mayaphekwa inyama. Nabaqedza kuphakela kwamdonsa kancane. Wathi mfowethu ukhumbule. Hallelujah. Wathi khululeka baba Dela. So wayithatha inyama kanjalo kanjalo. Now the following day yahlatshwa futhi. Bese kungasakhulunywa kakhulu bekuvele kuthiwe nje legawula make. Sewuyathi lapho inyama ibuya ngakimi. Haleluya. So kwahamba kwahamba lo mfana yagcina imudla lento lengekhathi yathi uyathi ngitawonza phela la. Mina la khaya ngidla umsobho mina nakunenyama. Haleluya. Jesus. Wasuke lapho wahamba wahamba ngale emakhwaqeleni. Waya kulo maka wafika wathi make ngalenye ilanga. Sithe siyadlala la nemfowethu lomzala. Sidlala ibhola kwashayeka likewu lakho lafa. Hallelujah. Salithatha sawulahla. Amen. Amen. Uthi ke lo make hawu manje mfana bosona ungasho ngani ngoba sengimangele ethi likewu lami likuphi. Athi bengesaba ma. Jesus. Athi hayi khuleka mfana wami hamba qhubeka hamba odlala akusana nkinga. Hallelujah. Ntsambama ayimtsheli umfobo lomzala ukuthi thina namake indzaba siyilungisile. Amen. Yafika yafika futhi inyama entsambama. Kwathi nakuthi lokhu likewu lamake wathi esuka wena likewu lamakelani. Hawu. Kunetinto bazalwane you have to bring them to light. Fanele ukuthi tibe exposed kuze ukhone ukukhululeka. Jesus. Phela amen esondweni. Hallelujah. Haleluya. Sigqilatiswa kwekuthi solo sisebumnya solo sisebumnyameni. Haleluya. Now asambeni kanje kanye ke bazalwane. Nasikhuluma ngempilo kumoya, sikhuluma ngekuphila ngamoya. Haleluya. Kunetinto bazalwane letenteka in the physical letidzinga abantu bamoya bakhone kuyi-addressa nga-spiritually. Haleluya. That is why kuyingoti ukuba ngumzalwane longakagqwali ngemandla amoya ngoba you will never understand the mysteries and things of the spirit. Umzalwane impilo yakhe bazalwane lengakabi rooted kumoya tonke tinto utenda khanali tonke tinto utenda ngekuphuka kwakhe because impilo yakhe ayibuswa ngumoya. Sekude ke kulahlwa bazalwane kulabo laba kuKristu Jesu labangahambi ngekwenyama kodwa bahamba ngekwamoya ngoba kukhona abazalwane kokuthi ufike kuKristu Jesu mhlambe neliqala lingakulahli. Haleluya. Bathi bazalwane kude kulahlwa kulabo labakhulu labangahambi ngekwenyama labahamba ngekwamoya. Nathi letinto bazalwane kunaNkulunkulu indvodzana okunaNkulunkulu babe naNkulunkulu indvodzana naNkulunkulu moya longcwele. Amen. Labantu laba kuthiwa bangumuntu munye nabangumuntu munye kuze ukuthi basebenze kahle fanele baphelele bobathathu. Haleluya. Nangabe uNkulunkulu angibabe asezulwini kuthiwa wathi nakabona umuntu ukuthi sewone kakhulu sekude nesilwane lesingamhlenga umuntu. Nawu iBhayibheli livethe amagama abathandekayo lithi ke kwasuka uNkulunkulu indvodzana wehla wathi uhlenga umuntu ekoneni kwakhe. Nakufika isikhathi sekuphela kwemalanga endodzana usibuyele emva kubabe lithi ke libhayibheli kwase kwehla uNkulunkulu malongcwele lokwathi wasewutawuhlala ke nebantu ngoba akathandi ukukubona uwedwana. Hayi bazalwane ushonaphi? Amen. Kuze akhone kusebenza kufanele akhelwe ngekhathi kwemuntu. Life in the spirit. Phile ngamoya. Ungaphili ngema emotions akho, ungaphili ngema pressures akho, but uphile impilo kumoya. Ngiko bazalwane iBhayibheli lithi letinto leti tikhulunywa kubantu labanamoya, tikhulunywe ngamoya, tikhulunyelwa abantu labana moya. Ngoba tindoda kamoya bazalwane uyohlala ucabanga ukuthi kuNkulunkulu kagogo wakho nangabe ungacontrolwa ngumoya. And now ungacontrolwa ngumoya kulula nekujwayela tindoda kaNkulunkulu ngoba awubuswa ngumoya kakutsheli moya noma sewungahambi kahle. Hallelujah. Hallelujah. Life in the spirit. Kukhona impilo kumoya, bazalwane. Hallelujah. Amen. Asabeni ke, bazalwane, egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Awufunze ke lo verse 13 again. Galatians chapter 5. Eh? Romans, bazalwane, ncesini. Chapter 8. Chapter 8. Verse 13. Verse 13. Listen. Funda, Thembi. Ngobe naniphila ngekwenyama nitawufa, kodwa nangabe nibulala imisebenzi yenyama ngamoya nitawuphila. Imisebenzi yenyama, bazalwane, ayibulawa kukhuluma kakhulu, ayibulawa kuthetha kakhulu, ayibulawa kuzila kakhulu, but imisebenzi yenyama, bazalwane, ibulawa nje kuphila impilo kumoya. Jesus, the holiness. Because bathandekayo, yebo, because bathandekayo, ngicela kunitshela nawe, niyathi ukuthi uma ubuswa imisebenzi yenyama akuzileki. Hallelujah. Akuthandazeki. Hallelujah. Alidleki livi. Jesus. Because ubuswa inyama. Hallelujah. Fundza titselo tenyama. Galatians 5. 5, bazalwane. Chapter 5, fundza from verse 16 wehle. Verse 16. Siyathandaza, bazalwane. Kodwa ngithi hambani ngamoya, ngobe khona ningetowufeza tinkanuko tenyama. Bazalwane, mhla siyawuyeka kuhamba ngamoya, sivume kubuswa tinkanuko taleli vela lamuhla, Jesus. niyathi kutawendekani? Niyasibona siphithiphithi lesikhona emabandleni kulamalanga, tindzaba left and right and center, kuyaliwa la ngekhathi emasontweni, labanye ngibone badonsana ngabothayi kamadime epulpiti. Hallelujah. Kwentekeni, bazalwane? Ebandleni sekungene inyama more than Jesus. moya. Hallelujah. Hallelujah. But there Jesus. is life in the spirit. Kunempilo kumoya. There is life in the spirit. Kunempilo kumoya. Fundza. Hallelujah. Kodwa naniholwa ngumoya anikho ngaphasi kwemthetho. Naniholwa ngumoya, bathandekayo, alikho ngaphasi kwemthetho. Jesus. Phela imisebenzi yenyama isebaleni. Nayi ke imisebenzi yenyama, bazalwane, isebaleni. Ngulena. Ngule. Bugwadla. Bugwadla. Bambani ke, Nebubhili. bazalwane, sikulungiseni ke nalokho. Amen. Sikulungiseni ke nalokho. Bugwadla. Njengamakhala, bugwadla. Bugwadla. Lokwekuthi ungubani noma ungusize bani noma ungunamba bani, waqala nje wagwababa, lithi libhayibheli sewusemisebentini yenyama. Jesus. Ma result enyama bugwadla. Hallelujah. Yini bugwadla? Kuba nje na more than one partner nje. Jesus. More than one, noma ngabe uyamdlalisa, uyagwababa nje wena. Jesus. Noma umdlalisa. Noma ngabe uyamdlalisa, waqala nje wavuma kwaba nabo yes nababili, uyagwababa wena. Jesus. So libhayibheli lithi ke, labathandekayo, tithelo tenyama tisebaleni, nguleti: number 1, bugwadla. Hallelujah. Number 2, lobunye bugwadla akusiko, bathandekayo, lokuthi una more than one. Hallelujah. Lobunye bugwadla kunokuthi uyakholwa, ubhizi nangelive, uyagwababa wena. Jesus. Uyakholwa ngalana, but ubhizi etintweni telive, uyingwadla nje wena. Sona sana. Wena nje uyagwababa wena, wena nje, wena nje, wena nje. Funda verse. Bugwadla nebuphingi. Nebuphingi. Lithi ke libhayibheli banele, buphingi kahle kahle akusiko lokho ukuthi, bathandekayo, uze uhawukele noma ke uze utikhanze usesilingeni ulele nendoda yebantu. Lokuyibuka nje uyihalele, usiphingi nje wena. Oh Jesus. Waqala nje wema wambuka lo banele, umise kahle mani, yathi waqala nje wamkhumula, wena nje usiphingi wena. Ema crush. Aha, waqala wacrush, uyaphinga nje bodati kokuthi ngisiphingi semzalwane. Jesus. Funda verse. Amen. Nekungcola. Nekungcola mna ke, bazalwane. Hallelujah. Kunento lengcolako lesingayinaki. Ingqondo yakho uyifida ngani? Jesus. Kunebantu abangcolile make mwele, tingqondo tingcolile. Jesus. Funda livesi. Nemanyala. Ah. Nemanyala, tshela makhelwane, sanemanyala. Jesus. Kunetinto abazalwane lokhanza athi siyadenda timakholwa letimanyala embi kwaNkulunkulu. Nakatibuka uNkulunkulu tiyamhlantisa, tiyamenyanyisa. Kulesinye isikhathi icharacter yethu sibazalwane, indlela lesiphila ngayo imanyala, iyamenyanyisa uNkulunkulu. Jesus. How is your life? Funda Themba ilivesi. Nekukhonta tithixo. Basho nini mos nathi nifuna kushunyelwa ngumvangeli. Nekukhonta tithixo. Bambani ke bazalwane ekukhoneni tithixo. Ekukhoneni tithixo akusiko lokuba nashembe wakho wedwa. Hallelujah. Lokukhona lomunye bazalwane lucingo lwakhe lureplace luthando lanalo naNkulunkulu. Sesithixo sakho leso. Jesus. Lomunye boyfriend wakhe longagezi sewureplace luthando lanalo ngaNkulunkulu. Hallelujah. Sithixo leso. Hallelujah. Funda Themba invesi. Amen. Siyathandaza. Nekuthakatha. Nekuthakatha. Hallelujah. Bazalwane bathakathi akusibo laba labathi angingamhambeli kahle. Aha! Waqala nje wafisela umuntu kabi, umthakathi wena kholwa wena. Amen. Waqala nje wathi ngathi konke nje ngahlala kungamhambeli kahle, uyaloya, siphukuphukusela ukholwa ungumthakathi. Amen. Waqala nje wambona namuhla ke andibuyeke namuhla ngathi ufake intombo lelihle kunelami. Waqala nje waba nenhliziyo lembi, uyaloya kholwa, uyaloya ungumthakathi. Tshela makhelwane yini ngathi ungumthakathi wena. Hallelujah. Yimisebenzi bazalwane yenyama. Hallelujah. Lithi iBhayibheli phela imisebenzi yenyama isebaleni. Waqala wabuka lo mnye wamnqifela umthakathi. Bangakhi bathakathi la? Baningi. Funda verse. Nebutha. Nebutha. Lenzondo. Hallelujah. Umenyanyane, ngathi nje kusangathi ngimenyanyane, but nje angimfili shame. Angimthandi. Angiva nje. Ey ngiva faint nje nangimbona. Jesus. Hallelujah. Amen. Nebutha iBhayibheli lithi konke lokhu kuyimisebenzi yenyama. Funda livele. Nenkani. Ah. Nenkani. Labanye banenkani yesigogo umuntu wakhona uba uyambuka kodwa leli kholwa leli liyositwa yini lithi uphile enyameni yimisebenzi yenyama ubathi nawe utibuka nje kwaqala kwavuka lokwakini ubona ishaya inhloko uthi ngathi sengiphile enyameni. Hallelujah. Inkani. Nemona. Nemona. Tshela makhelwane thani nemona. Nemona. Kunebantu abakhona lana bathandekayo bethu mona banemhobholo. Aw Jesus. Lo mona sewuphinzeke kaningi. Uva nawubona umuntu ungathi uyaphumelela ukhuluma kabi uyamnyembenya awubongelani unemona. Khona bomakela balana wami nje umntana ungcono kunabani akabi ngani ngulo wami unemona make wasegozi umona. Amen. Nelulaka. Nelulaka. Kukhona abantu bazalwane labagaranta ukuthi bona bakwata kuze kube mhlophe la. Hallelujah. Umuntu azafoma elikhala njengensha. Lolaka ngumsebenzi wenyama loyo. Wathi buka nje uthi uyengase ngiphile enyameni. Kumqoka abazalwane ku-cultivate u-uplift impilo yakho yakamoya khona ungenofeza tinkhanuko tenyama. Jesus. That's it. Nekubanga. Aha. Nekubanga. Nekubanga. Tshela nekubanga. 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 Tinengi tingo letibangwako. Uma sesiyabonye kulaba labahlebela kolana lebabanga ukuthi lo mntu unelivile elishapu lo mntu unelivile elidown. Sebathe sesisembango lo unnecessary ke manje. Sesibangani ke manje? Sesibanga ukuthi lo mnye lakhe liyanjilota lami li dry. Amen. Hallelujah. Phela amen esontweni. Sibanga ukuthi nje make lanzini sabe ngafakele isigqoko lesisheke ngala nebe ngifake liduku sibanga lokho nje. Hallelujah. Ugcokeleni yena kahle kunami. Ngumbango kuyabangwa. Jesus. Haleluya. Amen. Kuyabangwa. Ngemsebenzi yani bathandekayo leyo yenyama. Nyama. Kunabantu abalana baphila enyameni angathi bayositwa yini baze balungise impilo yabo yakomoya. Jesus. Nekwehlukana. Oh, Nekwehlukana. Lokwehlukana sikhuluma ngakho bazalwane sengikulungise ngoba silaba nenkinga. Haleluya. Nekwehlukana uNkulunkulu Sunday school. Sunday school. uNkulunkulu bazalwane kwehlukana akakuthandi ngayo yonke indlela. Noma ngabe kwentiwa ngibani. That is why nasishadisa abantu sithi thathile thathile njengeNdiya esitolo. Akakuthandi uNkulunkulu kwehlukana. Hallelujah. Amen. So ke in other words bazalwane noma ngabe ngiluphi uhlobo lwe-divorce kalifuni uNkulunkulu. Amen. Lona kwenyanya kakhulu kweNkulunkulu kokuthi umuntu ehlukane neluthando lwakhe. Hallelujah. Funda Themba ilivesi. Nekuhlubuka. Nekuhlubuka. Jesus. Qhubeka. Nekuhawukela. Nekuhawukela. Ngimbonile Shemsisi, ngimbonile mina abefakela afika la masese, afika la. Mina ngifuna kumlaya, ngifuna afika la. Jesus. Hawukela. Ngimbonile bekaqhinele lefika la, ngifuna le lefika la ke mina. Hallelujah. Ngibonile bekafakela bovu, mina ngifuna ke ipencil one. Hallelujah. Uyahawukela nje. And kube worse ke lo mnye ahawukele kana ka afford. Atikhanza ngene etintweni ngoba uyahawukela, akakhoni kweneliseka. Amen. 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 Angiboni nje bazalwane ukuthi vele sesingabanga. Niyathi lamasontweni kubhedza kwani la la labangikhanza ngokuthi la sontweni kushiywana ngemtshefezo nawuthi uyangena ubona ngemandondo nje ukuthi hayi kushubile madoda ayisukanini madoda waqala wena wabonakala ngendondo la itolo ngiyakutshela next ukuthi abayitopic. Hallelujah. Nekudzakwa. Ha. Nekudzakwa. Tshela makhelwane zathi nekudzakwa. Nekudzakwa. Yini ngathi uyadzakwa wena? Yini ngathi uyadzakwa? Mbude yini ngathi wena udzakiwe wena? Yini ngathi wena udzakiwe wena? Hallelujah. Thank you Jesus. Nekudzakwa. Hallelujah. Ukhona ukuthi umuntu adzakwe angakadzakwa ngumoya angakadzakwa natshwala adzakwe uve ukuthi yabona ke lokukhuluma lokho udzakiwe wena. Dzakwe iposition. Usho into lo bazala kungasho mina. Amen. Ubone sengathi udzakiwe ke lo. Hallelujah. Amen. Lonyadzakwe atsasatsakiwe adzakwe azadzakwe ubone selibhabhalazi ke leli. Jesus. Nake nathini ubone thi libhabhalazi ke akasiyethwa ke lo libhabhalazi. Jesus. Hallelujah. Amen. Nifunze lenye into nasilengesheya. Nakufika labafana labafike ba disturb service. Kuthiwa bebadzakiwe. Manje usuke umfundisi ukhuluma lenye into uthi into lo yente udzakiwe usuke uyicabange kahle na uphila ukuthi ufuna ukuthi ungadzakwa bese uyakwenda. Amen. Ingakho nje ngithe nibobaletha kimi nase baphila. Hallelujah. Amen. Amen. Yebo ngisho njalo manje moyeni. Ngishayile kuleli khangaza. Ningabalethi badzakiwe. Balethe baphila. Bafune baphile. Ngifuna nje ba ngifuna kubabona nje baphila. Jesus. Bese ngibatshela bakwende baphila. Amen. Hallelujah. Ubone ke ukuthi udzakiwe ke lo. Hallelujah. Nebudli. Oh Jesu. Hallelujah. Nebudli. Yini budli? Sithani mina mama? Yini budli? Emakholwa athanda umdizo. Hallelujah. Makholwa. Amen. Kunamantombazane lakhona lana angene etintweni ngenxa yebudli. Kwathiwa hayi mina ngilabo ngizama ngekota. Hallelujah. Mina ngilabo ngizama ngathi hayi ukutalisile wakushiya. Ngilabo ngizama ngemaphambasi mina. Hallelujah. Nafuna amaphambasi nje uthinzana namkhululeka. Bangena etintweni ngenxa yebudli. Kunemakholwa langakhona icontrol ngoba adidli. Abanandzaba nje kokuthi hey hey wena kwentekani ngempilo yakho so long nje kwabuya amaplastic asespa ba right. Yeah. Tidli Jesus. nebudli. Hallelujah. Fundza. Naletinye tintfo letifana naleti. Naletinye tintfo letifana naleti. Lenganitshela ngato kucala. Nalelenganitshela ngato kuqala. Kutsi kulabo labenta tintfo letintfo bangeke balidle lifa lembuso waNkulunkulu. Labenta letintfo leti angeke balidle lifa lembuso waNkulunkulu. Kodvwa titselo tamoya nguleti. Nati ke titselo tamoya sesiyavala bazalwane. Lutsandvo. Number 1 lutsandvo. Hallelujah. Kube nekujabula nekujabula nekuthula. Manini bazalwane sikulungiseni nawo. Kurongi kuba ngumntwana kaNkulunkulu uhlale ubitter in the spirit. Amen. Kahle kahle uNkulunkulu uthanda ngokuthi sijabule bazalwane. Ingakho letinye tintfo leti kwenta uqhubeke you have to get rid of them. Yala kuba ngumzalwane longenayo injabulo kuba injabulo bazalwane ingxenye yetithelo tamoya lekufanele sithi enjoye thina simakholwa. Hallelujah. Nxa ungatshana abanye la ngathi inonye lekuphathisa stress ifake lapha emdustbinini. Hallelujah. Lwathi uyakwenda kungalungi kuyekele. Jesus. Funda. Amen. Nekubeketela. Ha! Nekubeketela. Hallelujah. Nakunento ke lelikhulu emakholweni. Kubeketela. Umhlebile sisi. Ngeke mina. Ngeke mina nje ngeke ngeke. Ngeke Nkosi ngeke ngeke mina. Kubeketela bazalwane balahlekelwe kubeketela. Jesus. Ngambamba ngakubamba sisi ngikusuke mina ngikuayine mina ngikuneke lapha. Hallelujah. Yebo mengakunyatha ngentiwa nje. Hallelujah. Ngicela kunitshela bazalwane so long ungakwati kubeketela angeke uze uphatheke in the kingdom. Jesus. Nebubele. Asilungise nawo. Ningivile athi ngitheni? Ngithe kunetindlu lothina uthi uyatilungisa ubona ngathi ilungi diyeke. Yekele kukhule nelikhulu. Jesus. Qhubeka. Nebubele. Nebubele. Ebazalwane uyavelana yini nemuntu wena? Uyamcabangela yini wena umuntu? Jesus. Qhubeka. Nekulunga. Nekulunga. Hayi lokhu kwendalo make landlovu. Hawu mina Shamsisi ngatilungela ke mina wu angiqali muntu angisukeli muntu angikhubi muntu. Asikhulumi yebo ngihlalela la kami. Asikhulumi ngalokulunga kwendalo bazalwane. Kukhona kulunga lesikuthola kumuntu uKristu Jesu. Asakunonitshela bazalwane impilo yethu yamoya bantu kumele basithande basithandiswe bathandzele labakubona lakithi hayi ukuthi bathanda thina kusuke kunenkinga nangabe wonke umuntu uyakuqasukela wena. Nekwethembeka. Kunentfo futhi kunento lekufuna ukuthi uyifixe empilweni yakho yakomoya. Hallelujah. Nekwethembeka. Cela kunisita la futhi bazalwane sithandaze. Kunento lelahlekile emakholweni. Lahleke kwethembeka. Jesus. Cela kubuta nje. La urobha nje Debra. Urobha usukurobha bani? Kozweni utana kukhani wena. Eh wena lokufunwa nguwe nje usukurobha bani? uNkulunkulu. Mina kude lengingenela nakhona. Anginazo la nginasihoko. Ngingimi nje nami ngisafuna umusa kaNkulunkulu. Jesus. So ke fundza uphindze la. Nekuthobeka. Wele emuva. Oh, nekwethembeka. Kwethembeka. Kwethembeka kahle ke na uwedvana. Neva masibazalwane. Amen. Wethembeka kahle na unjani? Na uwedvana. Na uwedvana. Ukhuluma nabani ecingweni lwakho? Ukhuluma ngabani elicingweni lakho? Ukhuluma nabo bani ecingweni lakho? Usenda tithombe utisendela bani ecingweni lakho? Utisho ukuthi ungunu nje usendela bani ecingweni lakho? Wami wena ngathi mina la thatha tincingo talabanye la. Ngabona tika. Jesus. La singalithathi sithi nje li-unlock ulinike makhelwane afune abuke ithombe abese uvula naku lokuthiwa ngibani ngisafe safe folder. Amen. Labanye banema-calculator ubona i-calculator la nawuthi uthi ifuna i-password. Hallelujah. Thembeka. Awuthembeka umfundisi, umfundisi akanazulu bazalwane. Uthi yethembeka kuze kube sekufeni, khona ngidakunika umqhele wekuphila. Jesus. Nangathi sibashona bungcwele bazalwane emalangeni ekugcina. Uyamangala nawubuka indlela emakholwa lenda ngayo tinto, uyamangala nawubuka indlela emakholwa lakhuluma ngayo, uyamangala nawubuka indlela emakholwa lenda lathatha ngayo tinto nje, uyamangala. Amen. Bashona bungcwele bandleni. Jesus. Awucabange ke sosendile ke lesithombe ke nokuphila. Sendile vele kuvele bo Jack Child. Hallelujah. Mina ngingumvangeli mina. By calling futhi. Wathi nomnye I am a prophet by birth. Jesus. Somsendile Jack China. Somsendile Jack China. Liqabane ngoba ku relationship. Into lecabanisa abantu lisecond linye akudzinge kunamanengi. Hallelujah. Avela kuthatha akufake ku ladies house. Check the time. Ashayithanda ushayele nkulunkulu. Jesus. Hloniphe nje umtimba wakho nje. That's why nendlela yekugqoka bazalwane ya count. Amen. That's why nje ngingakhuluma la ngathi la ebandleni. Le anga expect ukuthi nawute la. Ngibone hallelujah kuvelela ukhwapha lelineboya. Ya counter. Amen. Noma so uvete amabele lajekiwe lo muntu. Hallelujah. Kwatha sebojekwane ujekiwe la. Nawayekela vela le njengamaphaqa nawo lasaphelele isikhathi. Jesus. But nakuthiwa la mbeko kuthiwa ayajekwe nje nje. Iyakhawula. Holiness is the key bathandekayo. Hallelujah. Bungcwele bazalwane angathi bashonaphi yathi labo sisi laba labasinziswe itolo kwakulukhune kwekuthi uthi ngicela ungiphe inombolo yakho yelicingo. Amen. Labanyalo wamthinta ushamile. Ushone bungcwele. Ushone bungcwele. Sekude netihlonipha kwabona athi uyintombazane yako ulisindisiwe so uyashutha wendani. Hallelujah. Cabanga ke lolu cingo seluyalahleka ke lolu cingo ke luyalahleka. Jesus. Hlonipheni bazalwane kubuyelwe ebungcweleni lobuphelele makhona. Hallelujah. Buyelwe empilweni yeluvangeli. Ungenteli umuntu asenteli bantu la bazalwane ngoba nanoma yini lo yena usaphila kulomhlaba lo usetawukhweshinwa usetawubutwa ngako. Jesus. Labanye banemusa ke la. Hallelujah. Usetawufundza athi nemusa. Funda. Nekutitfoba, nekutfobeka. Nekuthobeka bazalwane. Sihlushwa ngemakholwa la na self ngimngimi umnyango we-one room akwente kulutho nakungekho mina. Amen. I-one room igcwale kabi ngoba yathi kahle noma ungentani lokusala kude awungena la kuyo kude liphuma njani. Amen. Cethela. Nekutibamba. Nekutibamba kunetinto bazalwane leti sinetenteka uve ngathi ngangimbamba nyalo ngangimshukashuka nyalo bathi ngenxa yento engayithola bazalwane lithi liBhayibheli nekutibamba. Hallelujah. Cethela. Kude ke umthetho lophambene naleti yinfo. Kude umthetho lophambene naleti. Angibele nenze mina ngithethela abanye banemusa. Amen. Labanye balabazalwane banemusa nalokungadzingeki khona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngibone nje mina kwekuthi soluyangihlupha manje nami senze ngimvela buhlungu ngabese ke sengiyavuma. Nkosi yami. Jesus. Hawu. Musa longa. Hallelujah. Number 2 bazalwane, ngiyaphinza. Phuma kule relationship lekonela kukholwa kwakho. Hallelujah. Lengendeki ikhulume ngeke uthathwa nini wena, ikhuluma ngeke ukuthi ungibona nini. Hallelujah. Ngiyathi ukuthi namhla kuvakala ngazuthi hey angithathi ngithini bane. Bathi mina ngiyakutshela utawuphela wena. Ah. Uyathi kubuhlungu kwani nasifika la senonitshele ngibhizi ngecounseling kulamala ngoba ngiyashada. Nake lokwentekako. Batakububa bayakubuta lapha ngokuthi ulelena ngakho abantu. Amen. Cabanga ke, cabanga. Uyabona nanyana ubhizi nje waste impilo yakho, utawukhanda leli selilithe kakhulu. Jesus. Solo sizama wona mfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Jesus. Manje lo msa wakho longaka utatikhanza lapha le line selilithe kakhulu uyabala lapha ukuthi kunabani wasesiteki. Eh eh. Asibani wasesigwe. Amen. Asibani wakalomvovu. Asibani wasesipiki. Ngoba kufanele ukuthi nanithandazelwa lapha ningakayi koshada. Kufanele ukuthi sikudelive ngoba yonke i-relationship lehamba nekulala ekhathi inemademon ayo. Jesus. Manje kube nento ngoba waqamba emanga lapha awuvami ukulasta lo mshado. Amen. Manje yekela le relationship yakho lengakubuti kokuthi eh manje ekhakini bathi yena babekisa nje sihle bafuna ngakhi. Le yakho nje ithi hey manje eh uvela nini la? Amen. Amen. Ngiyaphinza bazalwane. Inga phuma kule phuma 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 kulomfana wakho lo. Jesus. Na uyabona nje. Yena kuda kwendeka kucabangele nokuthi awuyathi isivele sibani bani eh yathi phela ngoba vele ngiyamthanda fanele ukuthi ngimna phuma lapho. Uthi tutanginaka nasasebenta. Phuma nje kulomdlalo loyo phuma. Amen. Amen. Lokhu bazalwane i-advice ya free of charge. Yamahala. Yamahala. Jesus. Ungamane uhlala ungu-anti. Hallelujah. Kunekokuthi utawuthola kwasibiya akwende nje uthola kaSimelane akwende nje uthola kaDlamini akwende nje. Phuma nje kule relationship yakho leyo. Phuma baleka lofuna wena utamtshela ukuthi Nkosi yami mntwana abantu sengigciniwe kudlala mina. Nawufuna mina uyangithola esontweni uyawufika ucela umfundisi umcelele eceleni. Ngiyawube sengiyabona ukuthi userious. Wena ke batakwenda nje batakubhubhudla. Ave buhlungu nje bekubhubhudla lifa lakho balibhubhudle balibhubhudle ufike emshadweni sekungena lutho kushaya umoya. Jesus. Buhlungu. Hallelujah. Let us stand in our feet bazalwane. Thank you, Jesus. Sizothandaza. Life in the spirit. Oh siyake ukhulume ngiyabeka baba sengibeka indlela. Khuluma nami, khuluma nami. Khulume sengibeke indlela. Nkosi ake ukhulume sengibeke Khuluma nami, khuluma nami. Nkosi ake ukhulume Sengibeke Bheka nasi inceku. Siphakamise izandla zethu bazalwane. Siphakamise izandla. Cela kuthandaza ngenxa yesikhathi. Phakamise nje tandla la ukhona khona. Sizothandaza. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Selehlile moya ongcwele livi lakho. Njengoba bekhuluma nathi kahle ngokuthi asingahambi ngekwenyama. Impilo yethu asiyiphile kumoya khona singena ufeza tinkanuko tenyama. Babe wethu longcwele nani Nkosi libandla lakho ngiyabathandazela moya ongcwele. Thandazela iblessing yakho lengenamkhawulo etikwabo. Thandazela iblessing yakho Nkosi lengagcini kubo.